Zoo nawb, peb Hmoob lub neej ua teb nawb. Coob heev li, twb sim yog poj niam xwb, nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam tub xwb. Peb ncaws teb, poj niam muaj zug kawg li na cov phooj ywg. Cov no twb sim yog cov muaj txiv tag nrho. Muaj zug heev li. Hnub no peb mus ncaws teb mas coob tshaj plaws li. Lom zem tiag tiag li os lawm. Puas muaj neeg tuaj kam nrog peb ncaws teb thiab os? Peb Hmoob teb chaws Nyab Laj ces yeej los ncaws teb li no ua noj tas li ib xyoos dhau ib xyoos xwb, tsis pom qab yuav mus ua dab tsi noj li na. Tus no yog niam tsev na, ob tug no yog ob tug niam tsev na. Lawv muaj zog heev li. Ob tug no yog ob tug ntxhais os, yog hluas nkauj nyuam qhuav nto hluas rau xyoo no xwb na. Cov tau rau puav leej yog niam tsev tag nrho lawm. Peb Hmoob Nyab Laj lub neej ces tsuas yog ua teb, ncaws av ua noj nkaus xwb. Peb tsis muaj lub tswv yim los sis tsis muaj ib txoj hauj lwm rau peb ua ces peb yeej ua li no tas li tas li ib xyoos ua dhau ib xyoos xwb na. Tam sim no peb ncaws ncaws ib pliag li no ces peb yuav mus so lawm na. Peb yuav mus noj su, lub sij hawm no peb ncaws ncaws los tau npaum no ces tshaib tshaib plab ces peb yuav mus so lawm. Hmoob Nyab Laj lub neej ces yeej ua li no tas li xwb os. Kwv tij Hmoob yeej tsis muaj leej twg yuav tsis ua li no yuav tau noj li, txom nyem tshaj plaws li os. Es hais nyob zoo rau txhua leej txhua tus.